mangkatahon sijagaron dohot umpasana. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa, di denggan basana, asi ni rohana di hita, marhahipason hita di partingkian on, i ma di ulaon adat parsaurmatuaon ni amangboru nami on. Mauliate do dohonon nami nang di hamu saluhutna amangboru nami, dohot di hamu pomparan ni amangboru nami on. Ala huida hami do sada ni rohamuna, sada ni tahimuna, laho mambahen jagar jala sangap di parborhat ni amangboru nami na saur matua on. Dipatupa hamu dison sijagaron, i do tutu na paboahon na jagar ma tutu amangboru nami andorang di ngoluna. Nunga marurat bagas toru, marbulung timbo tu ginjang, mardangka tu siamun, marranting tu hambirang. Nunga titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, jala marnini marnono, i ma anggo amangboru nami. Jadi anggo hinatabo ni hagabeon i, na pinarsinta ni hita halak Batak, nunga dapot ni amangboru nami. Jadi on pe di hamu saluhutna pomparanna, sidohonon nami di hamu, ingkon bungka rohanta mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Di siala balga ni pasupasu naung tajalo marhite amangboru nami on. Sijagaron on dibahen hamu di bagas ampang. I do tutu songon hata ni situatua na mandok, ampang do jual, solup panuhatan. Dipasahat Tuhanta ma tu hamu pomparan ni amangboru nami angka pasupasu marbualbual dohot sinamot marjualjual. Dison adong dipatupa hamu eme na marlundu dohot eme siganjang biur. Anggiat ma tutu lundu di hamu hagabeon, lundu ma di hamu parhorason di pomparan ni amangboru nami on. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, asa eme siganjang biur di toru ni panamparan. Sai sude ma hamu pomparan ni amangboru nami on siganjang umur dohot sitorop pinompar. Dison dipatupa hamuna i ma hariara na paboahon di naung titir maranak baoa amangboru nami. Anggiat ma tutu dapot songon nidok ni natuatua, asa tubu ma hariara di holangholang ni huta, sai tubu ma di hamu angka anak na marsangap dohot boru sibuat tua. Jala dison adong muse dipatupa hamu i ma ranting ni baringin. Na patuduhon songon lambang do on, na titir do amangboru nami on marboru. Anggiat ma tutu songon nidok ni natuatua, asa martantan ma baringin, marurat ma jabijabi. Horas ma tondi madingin, tumpahon ni Tuhanta Mulajadi. Dison adong ompuompu, i ma na patuduhon naung jagar amangboru nami na saur matua on sahat tu na marpahompu. Asa dapot ma tutu songon nidok ni natuatua, asa palti ma bulung siala, lomak ma bulung ni ompuompu. Asa manghorasi ma antong saluhut angka sahala, mamasumasu ma Ompunta Debata di hamu saluhutna pomparan ni amangboru nami. Adong dison muse dipatupa hamuna i ma silinjuang. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, lomak ma antong silinjuang, lomak so pola binaboan. Manang di dia pe antong hamu mulaulaon pomparan ni amangboru nami on, sai disi ma hamu dipasupasu Tuhanta dapotan angka pansamotan. Adong muse dison i ma sanggar hasonggopan ni amporik. Anggiat ma tutu di hamu saluhutna pomparan ni amangboru nami dapot songon nidok ni situatua, asa tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua, asa gabe ma antong angka na niulamuna, sinur ma angka pinahanmuna. Adong muse dison i ma sihilap. Anggiat ma tutu mangkilap angka parsaulian, mangkilap angka parhorasan ma on di hamu saluhutna pomparan ni amangboru nami. Asa dapot ma antong saluhut angka na niluluan, jumpa ma angka na jinalahan, songon hata ni situatua na mandok, asa jongjong di uluan manatapnatap tu huta Pakpahan, Dapot angka na niluluan, jumpa angka na jinalahan. Jadi, on pe nunga singkop be huhatahon hami hata pasupasuan marhite sijagaron on tu Amanta Debata. Anggiat ma tutu songon hata ni situatua na mandok, asa tingko ma inggiringgir, bulung i ratarata. Hata pasu hata gabe nunga huhatahon hami, Debata ma na pasahathon. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat huhatahon hami hata na uli, hata na denggan marhite sijagaron on. Sai sahat ma hita leleng mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Horas.